Удмуртияын чужан кыв тӧдысь челядьлы котыртлісны блогеръяслысь школа. Уджтассӧ мӧвпыштіс да олӧмӧ пӧртіс «Куара» ресурснӧй шӧрин, Удмуртияса том йӧзлӧн регионса ӧтйӧза котыр. Медводдза юкӧнын лои велӧдӧма Удмуртияса вит районысь 150 школьникӧс. Быдӧн, коді кӧсйӧ лоны ӧтуввезйын кодзулӧн, тӧдӧ удмурт кыв да кӧсйӧ вӧчны контент ас кыв вылын, вермис ыстыны ассьыныс уджъяс школа котыртысьяслы. Татшӧмыс чукӧрмис 79. Лои бӧрйӧма 30 медбурӧс, и сэсся найӧс нин корисны блогеръяслӧн слёт вылӧ. И заводитчис куим лунся удж. Тайӧ кадколастӧн артмис вӧчны унатор. Мунісны мастер-классъяс, лекцияяс, интереснӧй паныдасьлӧмъяс. А медшӧрыс — вит интернет-шоу снимайтӧм. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Ті учкиськӧны «Шарад юан» шоу. Но тіянлы Маша но Яша. Ме дорӧ кунаӧ воис туж ено, муспотон но чебер Николай Пронев. Шӧр могыс школа котыртысьяслӧн вӧлі велӧдны ылі сикт-грездъясын олысь ныв-зонъясӧс вӧчны интереснӧй уджтасъяс, тӧдмавны уна выльтор, вунӧдны полӧм йылысь, дугдыны яндысьны камераысь. Блогеръяслысь школа котыртысьяскӧд челядь мӧвпыштісны, снимайтісны да монтируйтісны ассьыныс вит шоу. «Чужан кыв вылын медбур блог» нимпасын вермысьлы вичмис снимайтан-вӧчан оборудование, мый отсӧгӧн том блогеръяс вермасны бурмӧдны ассьыныс зільӧмъяс. Казьтыштам, мый уджтасыс мунӧ Удмурт Республикаса экономика министерство да Президент грантъяс фонд отсӧгӧн.